Ripengrang, da·altamba na·simangna anga mingsa problem maibako information-ko ra·baa mo. Maina Facebook-ni gimin anga na·simangna ra·baa. Salantin Facebook-ni ra gita daka mo, da·ode manderang Facebook-o kamaiani gimin, da·ode manderang angko sing·atgiparang bang·a aro account on·ata ripengska, da·o anga ia bini account-ko tariatna am·enga mo. Da·ode bini Facebook-ora comment ka·gipa block ong·ana mo, reply ka·na man·ja, mande skana comment ka·atoba. Aro na·aba bina comment ka·atna gita man·ja mo, uandakemina block ong·a. Uako block ong·gipako tariatna man·pagenma inigimin anga da·o tariata, indakemin video-ba tarijolata mo. Indakemina maidake unblock ka·na nanga, maidake apply ka·na nanga mo. Uarangko anga da·o na·simangna joljol u·iate on·agen na·simangba. Indake ia indakgipa problem ong·genchim ong·ode, uko joljol dakemina jakkalna gita man·gen mo. Angni daka gita ja·rikemina dakemina jakkalna gita man·gen. Daimin na·simangba name nirikbo. Anga joljol na·simangna phone screen-o dake mesokanggen. Maike block ong·a nibo screen-o uandake nadoenga. Gitchak gitchak dake nadoa. Reply ka·na man·ja mo. Fail to post dakerang nakataia mo. Dake nakatgiparangko solve ka·na. Dakemin da·o an·ching joljol bepet damja phone screen-o niangna. Da·ode na·a phone screen-o name dake nibo, anga na·simangna joljol skiate on·anggen, maidake dakna nanga, maike dakna nanga mo, na·simangna anga joljol skiate on·anggen, dakemina na·a Facebook apps-ko open ka·bo ne. Name chemcheme nirikbo, ma·sirikjanaba donga mo, dakemina na·simangna u·iate on·anggen. Dakemina ianko click ka·bo, click ka·emina da·ode iachi nang·ni profile dongenba mo, nang·ni profile-ko na·a click ka·bo. Ia profile-o click ka·bo, click ka·atemina da·ode, andake three line donga, ia three line donggipako, iachi three line donggipako na·a click ka·bo ne. Ia three line donggipako na·a click ka·bo, click ka·atemin da·ode iano active log inggipako na·a nikgen, ia active log. Ia active log-ko, activity log-ko na·a click ka·bo. Activity log-ko indake click ka·ani ja·mande iano Your Facebook activity inggipako na·a nikgen. Your Facebook activity donga ia mo. Iako na·a indake click ka·bo ne. Iako click ka·ani ja·mande da·ode iano manage comments and reaction inggipa donga mo. Ia. Iako na·a click ka·bo ne. Iako indake click ka·bo. Click ka·ateming da·ode, ianoko na·a maibako nang·na comment ka·gipa ba nang·ko reaction ka·giparangko mo, uko ge 20 ba 30 dake delete ka·bo ne. Da·o iade like ka·giparangsa mo. Like ka·giparang, aro like ka·gipakoba unlike dakbo ne, mitamko. Dake unlike dakchim ong·bo. Unlike dakbo dakemina comment ka·gipa aro ia indake comment ka·giparangko ne. Ia comment nikengba mo, ia indake comment ka·giparangko delete ka·e galchengbo ne, delete ka·bo. Indake delete ka·bo aro reaction ka·giparangko mo. Da·o ka·dinga, love, maiba daka dakgiparangko on·giparangko, ua dakgiparangkoba delete ka·e galbo ne. Ming ge 20 ba 30 delete ka·e galbo, skanggipa mo. Indake reaction ka·giparang dongaba mo. Ia indake reaction ka·giparang ia. Dake reaction ka·giparangko delete ka·e galbo ne. Ge·sa, ge 20 ba 30 delete ka·ebo unode. Maiba indake remove dakbo ne. Ia remove ka·atenga. Remove dakatna. Jemi iaba iakoba remove. Remove dakna. Ge 20 ba 30 remove ka·bo ne, unosa man·gen. Ia maibana tarina ne. Dakemina da·ode, ong·jokba mo, dake back ka·aibojok, back ka·angemina, da·ode. Ia nang·ni comment-ko nibo ne, dake, da·o ia comment ka·atgipa dongoba mo. Nang·ni video-na comment ka·gipa ong·gen. Iana comment ka·gipako na·a, indake ia SMS-ona re·babo, SMS re·baimina, na·a reply ka·genba mo, reply ka·mitingo problem ong·gen nibo. Omo maiko dakgen. Eba anga reply ka·atenga ne, indake reply ka·bo ne. Indake reply ka·ode nibo nikengba mo. Ia. Iara. Block ong·aba indake block ong·gipako gitchak dakgipa indake I dake, I ulta I dakemina gitchak dake nakatahaba mo. Ia post fail ong·aba ia. Fail to post dakemina nakatjokba mo, ka·mao. Indake nakatgipako solve ka·ani ne, dake nang·na comment ka·giparang. Ia comment ka·gipa ia gitchak gitchak dakgipa dongoba mo. Ia gitchak gitchak dake nakatgiparangko na·a ianiko screenshot ka·e rabo ne ge·san dake. Dake screenshot ka·e rabo. De screenshot ka·e ra·eming da·ode back ge·angna mo. Back ge·angna, back ge·angemingna da·ode jokbo mo. Uni ja·mande na·a iachi, iano iako na·a nang·ni jakasichipak maibakobako na·a iako click ka·bo ne, click ka·emingna da·ode iano help and support ingipako click ka·bo ne. Help and support mo ia nikengaba. Ia help and support-ko na·a click ka·bo. Dake click ka·eming, click ka·ani ja·mande ino report a problem ingipako iako na·a click ka·bo. De click ka·atbo. Click ka·ateming da·ode iano continue to report a problem ingipako na·a click ka·bo ne. Click ka·emingna bang·gija sengbo, ino bang·gija reload ong·a daken mo. Da·ode ong·jok nibo, da·ode include dakbo ne, iako include dakatbo. Include dakeming na·a ino mai problem ong·e uko na·a click ka·bo. Da·ode message niba mo, ia message-ko na·a click ka·bo ne. Message-ko click ka·bo. Message-ko click ka·eming da·ode iano katta sena nanggen ne. Katta ise anga tarigimin donga angade. Andakeming anga na·simangna description-o maiba kattako print ka·atgen, na·simang uniko ra·na gita man·gen. Da·ode anga iachi tarigimin donga. Tarigiminona i·baskana. Ia tarie dongimin donga mo. Iako na·a copy ka·e ra·na gita nanggen ne. Copy ka·eming uchi print ka·na nanggen ne. Dakeming da·ode Facebook i·bana. Da·ode iano na·a ikode paste ka·bojok ne. Paste ka·emingna dake, paste ka·eming iano da·si nang· screenshot ka·bakbo dongoba mo. Ianode da·si nang·ni screenshot ka·e ra·bakbo dongoba comment mo. Uko na·a indake click ka·bo ne, click ka·emingna nang·ni screenshot ka·e ra·gipako na·a click ka·bo. Dake click ka·emingna uno nang·ni screenshot ka·e ra·gipaniko na·a. Dakemingna da·ode iachi message send dakgipa dongoba mo kosakchi ia. Ia message send dakgipako na·a click ka·atbo ne. Iako click ka·atode maina ia bisongni Facebook team-chi sokanggen mo, Facebook team-chi sokangjokode unode bisong check ka·emingna tariatgenok mo, unode na·a konta 24 sengna nanggen ne. Da·o na·a maibarang ong·ode, apply ka·a ong·ode knalosa man·gen ne, konta 24 sengna gita nanggen. Konta 24-ni ja·manode na·a darang na·an reply ka·na gita man·ainok. Da·ode ong·aha mo, improve ong·jok. Da·ode reply ka·na man·kujawa, konta 24 sengna nanggen. Uni ja·mansa na·a reply ka·na gita man·gen mo. Indake tarina gita ne. Indakemingna da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchikbe nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea. Indakeming re·baenggipa video-ko niangskana. Indakemingna namnikgenchim ong·ode ia Kangal Depante inggipa ia nikengba mo. Kangal Depante inggipa iako na·a follow ka·atbo mo, follow ka·kuja ong·ode, follow ka·emingna donatpabo. Indakeming biaba follow ka·aniko nangenga mo. Dakemingna anga link-koba description-o on·gen, na·simang iako i·angemingna follow ka·atna gita man·gen mo. Dakeming da·si ua Facebook apply ka·ani, Facebook team-na apply ka·ani maibakoba anga description-o on·aha. Uko niemingna na·song tarina gita man·gen, print ka·eming aro screenshot ka·e ra·emingna mo. Dakemingna da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchikbe nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea, dakeming re·baenggipa video-ko niangskana. Na video-ko namnikgenchim ong·ode like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe, dakeming sakantinan. Bye bye.